Pino. Miren, me pueden reconocer por mi canal, que si buscan Las Aventuras de Jesús David Pino, ahí les aparece mi canal haciendo videos. Y aquí tenemos en estas aventuras que se suscriban a mi canal y le den like y activan la campanita de suscripción. Miren, aquí tenemos esta elegante póster que todavía no la he sacado en unos vídeos y por eso es que no piensa que yo la tenía, que me la trajo, la de su visita. Y mira, y también me trajo esto, y me trajo un champú de eso que lo tengo en la casa. Y mira, mira, aquí tengo la Monster que ya la vieron, pero no la. Y mira, corre súper duro un Lamborghini y mira, si choco, soy un canelo, porque si choco, más bien se debe descubrir que yo soy un canelo, porque no tengo carnet de conducir. ¿Ah? ¿Tú no sabías, Canelo 2013? Tío, es que no tengo un carnet de conducir y tú no lo sabías, tío. Es que soy un Canelo 2013, pero yo no soy un canelo en Zamboga. Es que mira cómo corre. Mira, es que corre a una velocidad que flipas, ¿eh? Te flipas en la velocidad. Mira. Es que mira la velocidad de ese. Ahí están los juguetes para poder jugar.